Tunin, Eidalha Poi kiti thusim khat ana ngai kit utin, ibonchauvin thanom tah in ana ngai jing ute. Jan khat hi in a koima umlou. A inkote jouse jong khol a apotdoh jou kei jeh u chun, Gogo jong bol ding helouvin TV chu akilha in, TV chu ave tan. Chomkhat jouvin hetman lou kah in light ahung thi tan. Hichun Gogo vin jong a phone chu aven ahile, pung 9 ana lha tan. Hichun aman jong a phone flash chu akivah in, room lang chu ajon tan ahi. Room alhun jou a chun, lupna chunga chun akijam in, amit aga sing in ahile, hiche pettah a chun a inkot u chu ahung kikiu in, aman jong jan noitah a koi hidiham, tin lungdong tah in a room window lang chu ajon in, window a kona chun akot umna lang chu ave tan ahile, koima amu kit pon. Hichun alupna chunga chun akaldoh in, amit sing in aga kichol kit tan ahile, hiche pettah a chun a common room langa kona chun mi kagin khat ajan. Aman jong kagin ajah jah a chun atahsa pumpi chu ati ahumdoh aleu jeng tan ahi. Hichun aman jong kagin chu phaten angai in ahile, kagin chu numei kagin ahi phat a chun, alunggel a chun, jan noitah a koi numei ahi tadem, tutah a kap, chule insunga iti hung lut ahi tadem, tin agel in, apumpin tijat nan adim tan ahi. Ama jong akigelgel in ahile, ipi hile, koi ham kakive hen, akisukha ahiloule boina nei ahi jongle kithopi inge, atin, kicha pumpum a chun a room kot chu ahong in, kagin ajahna lang, a common room lang chu ajon tan. Ama jong ol ol in kagin ajahna lang chu anai phei phei in ahile, kagin ajahna common room aphah phah a chun a phone chu aladoh in akho tan ahile, hiche kagin chu athip chet kit in, room sunga chun koima amu tapon. Common room a kona jong potdohna ding amun aumlou jeh chun, akap kap nu jong holai a iti potna, iti mang a ham ahetlou jeh chun apet pet in, Gogo jong akichat tuma ahile, achat thei vahvah tapon. Hitia kicha tah a aum laitah a chun, hiche pettah a chun a room sunga kona chun kagin ahin ja kit tan. Akichat tuma ahile, a room sung lang alut ngam talou jeh chun, gal a kona chun a room sung lang chu phone a chun akho in ave tan ahile, alupna noiya numei khat vom letlutna ana lup chu ahin mu tan. Ahin, phone light na kona avet ahi jeh chun alim chu amu chen thei pon. Ahinla, ama avetna lhacha tah a aka vang chu a phone light vah mu chip chip a kona chun amun. Hiche alupna noiya luma akap kap nu chun ama ahin mu mu a chun, lupna noiya kona chun ahung kitholdoh in, tolbah lah a a-op pum a chun, ama umna langa ahung kithol phei amu mu a chun, ama jong a phone flash a chun akho den in, phaten ave tan ahile, mitna mu dinga jong dei umlou tah, atahsa chu ahin mu mu a chun, mihem ahilou ahin he tan. Hichun ama jong akicha val in, a inkot lang chu adel tan ahi. A inkot aphah phah a chun, aman jong kot iti hon ding tia, kot kam chu iti aloi vangin, nidanga nomtah a kihong thei kot chu hiche nitah a chun ahong thei tapon. Alangkhat a a phone jong ahung thi chot kit tan. A phone ahung thi thi a kona chun, hiche alupna noiya kona hung kitholdoh thilnu umna chu amu thei tapon. Aumna ahet theina pen chu akagin a kona bou chu ahitan. Thilnu kagin jong ama umna langa chun ahung nai cheh cheh jeng tan ahi. A phone avah theilou toh, akot kihon theilou toh, a room thim toh, akichat toh ahile, umji jong hetheilou khop in apumpin akithing in, hitia kicha tah a aum laitah a chun, thilhanu Kagin jong chu athipchet kit tan ahi. Aman jong athip petpet atin, room sunga thaomei aum jeh chun, room langa chu che a thaomei chu vah ding atin, athim lah a chun, room langa dinga chun ahung kimaiphei tan ahile, hiche petthah a chun, akom laitah a chun hiche thilhanu chu hakan ahung kap tan. Akap toh kilhon a chun, Gogo akhut chu ahin tuh in, akhut ahin tuh tuh a chun, ama jong akichat val jeh chun, tol a chun amo alhuh tan. Tol alhuh lhuh a chun, light jong ahung vah chet in, light ahung vah vah a chun, a room sunga chun koima amu kit pon. Akot kam ajou a, ahon doh mo khet chu, ol in aga hong in ahile, akihong pai kit tan. Hichun, polanga jamdoh dil a, light ahung vah phat na chun, polang athim lah sanga, insunga light vahna chu umna dingin pha asa jo kit in, polang pot talouvin, insunga chun aum den tan ahi. Hichun kot chu ahin kam tup chet in, a phone chu aven ahile, ajou a avah theilou chu, boina beihel in avah kit tan ahi. Aman jong, light itia ahung thi kit ding ahetlou jeh chun, light avah petpet na imut doh ding atin, a room lang chu ajon tan ahile, a room kot aphah phah a chun, Gogo vin jong, alupna noiya kona numei sam khat ahung kaidoh amu mu a chun, room sung jong lut ngam talouvin, room kot a chun ading den tan. Hiche pettah a chun, a inkot na chu ahung kikeu kit in, ama jong akinunghei kah a chun, alupna noiya kona thilhanu chu asam seh hitalouvin, alu jong ahung doh tan. Hitia Gogo akihei mangseh le, thilhanu chu lupna noiya kona hung doh cheh cheh jeh a, ama lang ahin nai cheh cheh ji phat na chun, Gogo vin jong, kakihei mangchan a thilhanu hin kakom lang ahung nai cheh cheh e ti ahet phat na chun, iti kichat vangin kihei mang talouvin, adinna a chun ading thim beh in, kichol louvin, thilhanu chu ave khovah kei tan ahi. Chingkho ahung vah vah a chun, thilhanu jong chu ageina kihelouvin amang tan. Gogo jong, jan imu louva hah khovah ahitah jeh chun, alel val in, lupna chungsenan akinei in, a imut pai pai tan ahi. Ama jong sun nilhum a chun, alhim imu um bangin, khanglouvin a imu galkai pai pai in, jan kho hung thim thim a chun, a almirah sunga chun, polah in thil khat ahung ging in, hiche thil gin ajah jah a kon a chun, Gogo jong ahung khang pai pai in, aman jong polang chu aven ahile, kho ana thim lha tan. Hichun, thil polah ahung ginna almirah umna lang chu aga ven ahile, almirah sunga hiche thilhanun ama ahin vet amu mu a chun, aman jong akihei mang kit na le, akihei mang kah a, thilhanu ahung nai cheh cheh ding ahet jeh chun, kihei mang talouvin, hiti chun ave khovah kei kit tan ahi. Ipi dia thilhanun Gogo hi abol eng ham? Ipi dia Gogo kom dalha louva um ham? Aban episode le ina ngai diu ahitai. Aban episode hung so kah in, ipi dia Gogo kom dalha louva thilhanu um ham? Comment in nalunggel u hin sei uvo. Aban episode phat le koi sei dih pen em, ana vekhom kit ute. Aban episode ana ngah kit ute.